Sarupathar ahavar along 6 sidul awareness lapen widely ajaimek kepamanpon. Lakhain koi rahini Sarupathar MSC constituency ka parlo hanjang langso pen sapapani adak APHLC bokajan Alicia tumpen patirpi ponsi widely mate jai ka tharapha non ke bangji Lok Sabha MP election APHLC partia phan ka pahai ji pora vote kerega jaimek kepamanpon. Bangsolong aluhi sarpaman pen APHLC spokesperson angtong tika tharlapen Samson Teron APHLC Law Secretary Central Committee pen Chinglok APHLC along claim rapet ke thege dinga tum chetong dun benti jai ka thar jong se MP ke legalong haidet polote aprangsi ke claim ponjia bang ke article 244 AC claim paprangji achi do anara tum tame longri ke jogwanji aphan matha pen APHLC MP candidate jai ka thar aphan ongdung abot pi pen pahai lunang putaka chuningri padopon hanjang lang super Egyptian rong pinang ke pal ya birta Malong News. Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da ka birta.